Helo, siamai, sydd eich chi? Croeso nôl unwaith eto i'r studio fan hyn ar gyfer Fodlediad yn dilyn Rali Ypres. Wel am Rali oedd hwnna. Ott Tänak atha hi, Elfyn, trwch blewyn, 5 eiliad tu ôl fe. A oedd e ddim i fod heddi. Na, oedd ddim i fod, ond unwaith eto canlyniad gwych i Elfyn. Well i weld yn yr ail safle, na ddim yn gorffen o gwbl ydw e. Clywch. A 4 pwynt gwych yn y cymal cyffro hefyd. Felly mae'n cymryd 22 pwynt. Os fi'n iawn? Da iawn. 22 pwynt o Rali penwythnos ma sy'n wrth gwrs yn ganlyniad cadarn iawn. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau, mae Osian Price a Steffan Williams yn ymuno. Maen nhw dal ma, Emyr. Good. Diolch beth i ateb y cwestiynau, chos byddai ddim. Os oes unrhyw gwestiynau da chi i holi'r ddau, neu ni eisiau gwybod pwy oedd ser yn y penwythnos i chi, wel anfonwch eich negeseuon ato ni a newn ni'n drial yn gorau i darllen nhw a i ymateb, ynddo fe? Wel, cyn mynd draw at Steff a Osh, byddwn ni dachu mewn munud, boes. Dyma'r canlyniad, fel hyn nath i orffen. Felly, Ott Tänak oedd yn buddigol, Elfyn Evans, fel wedon ni, 5 eiliad tu ôl fe. Esapec Lapi, podiwm ffantastig arall iddo fe. Oliver Solberg, canlyniad gol eriod iddo fe, 4 safle. Takamota Katsuta, 5. Steffan Lefebvre wedyn, WRC 2, yn buddigol fyna, yn 6 safle, allan o bawb, Andreas Mikkelsen, Johan Rosell, a Ingram yn y 9 safle, chwarae teg, iddo fe hefyd, canlyniad anhygoel fyna yn ennill y juniors, WRC 2. Reit, be mae hwnna'n golygu i y gyrwyr, pencampwriaeth y gyrwyr, achos bod ni'n gwybod, mae bron drosodd, cael ei rof yn pera sydd yn arwen o bell ffordd, ond mae yna lygedyn o beth? I Ott Tänak, falle. Na, wel, mae dyn ni peder rali i ddod, felly mae yna 30 pwynt ar gael ym mhob rali, felly mae wrth gwrs yn fathemategol posib i Ott Tänak i ennill y bencampwriaeth, ond ddim yn aml ni'n gweld cael yr ofyn pera yn gwneud camgymeriad. Mae wedi cymryd 5 pwynt yn y cymal cyffro, ni gyd yn disgwyl na, na'r gorau gallai wedi wneud penwythnos ma. Ond dwi ddim yn rhagweld fydd cael yr ofyn pera yn ei camgymeriad fel na unrhyw bryd cyn bo hir yn y 4 rali nesaf. Un fe yw ei golli, a dwi'n gweld hynny'n digwydd. Ond, Rubbish. Sorry. Yn anffodus, dwi'n credu bod ti'n hollol iawn. Ond reit boys, dechreuwn ni ar y top. Rali Ypres, beth yn siomi ydy rali heriol tu hwnt. Tänak atha hi, gair am Tänak, Osh, siwr oedd e dros y penwythnos yma? Anhygoel, dwi'n credu y frwydr ar y blaen yn un agos iawn. Wrth gwrs yn anffodus i Elfyn yn cael chydig o broblemau, ond fel amai yn Rali, so rhywbeth yn digwydd i chi, mae rhywun yna i gymryd y safle chi, ond o ran ffordd mae wedi perfformiad dros y weekend, a hefyd, yr 2 rali diwethaf, mae wedi bod yn really gryf efo, so mae hynna'n hyder mawr iddo fo mynd yn ei blaen. Odi, canlyniad anhygoel, ennill, mae'n gyffyrddus, ond ennill yn y diwedd fyna, ond gath e problemau dros y penwythnos. Mae'n rali hawdd iddo fe, problemau transmission oedd e'n cwyno ddo, felly hwnna'n neud yn buddigoliaeth hyd yn oed mwy felys. Byddwn ni'n gweud ni, dyw hwn ddim ni wedi gweud sawl gwaith nawr o mewn yn rali caled, ond mae'n siŵr o fod mwy anodd i Ott, achos mae fe yn dod i Wlad Belg, nel y Thierry'n dod o, maen nhw'n yr un car, maen nhw wedi bod yn brwydro nawr cwpl o ralis, a mae Ott hyd yn oed wedi bod yn dechrau gweud fel, tîm Thierry o hwn fi sydd wedi mewn yn hwyrach, a fel ti'n gweud, oedd e wedi cael problemau transmission. O'ch chi'n gallu gweld bod oedd e'n ennill rai o cymalau, a wedyn yn pnawn oedd e'n colli fwy amser, so oedd y problemau gyda fe, ond o'n wedi cadw flan dyfal donc, o'n wedi cyrraedd na a mae wedi ennill, so oedd e'n rali eitha caled, a mae Ott yn heiddi ennill. Ynddi. Fe fi'n mynd i gofyn cwestiwn really lletwyth i ti nawr. Really lletwyth. Embarrassing. Go on. Pwy yw gyrw'r rhif un Hyundai erbyn hyn? Ti'n gofyn i fi? Ynddo. Wel, mae'n anodd i nhw ateb, os mae fe'n gweithio Hyundai, mae fe eisiau dreifo un. So ni os ni'n edrych ar canlyniadau'r tymor ma, mae Ott Tänak wedi ennill 3 rali, Lenny. He's the best of the rest.
Felly mae'n eitha ateb eitha amlwg i fi. Ott Tänak yw gyrrwr i fi yn Hyundai. Pwy mae penaethiad Hyundai yn meddwl yw prif gyrrwr Hyundai, Steff? Byddwn ni'n gweud, i fod yn onest, maen nhw mor agos yn bencampwriaeth, so i'n credu bod i fi'n ei gael dyn nhw. Ffocws nhw ar y funud yw i cael gap i Toyota, a bydden nhw'n rhoi yr rifmaint y gyfnogaeth i'r 3 gyrrwr yn y tîm, pyn y mae Oliver nes od os yn y trydydd car. Ond na, bydden ni'n gweud mae bach rhy gynnar yn y flwyddyn, maen nhw rhy agos yn bencampwriaeth, bydde'r ddoi nhw'n cael yr un gefnogaeth. Allai wedi un peth wrthych chi. Thierry Neuville sy'n meddwl mai fe yw'r gyrrwr cyntaf yn y tîm na. Fe nath datblygu'r car na i ddechrau. Oedd oed ddim yn agos, really, pan dechreuon nhw gwaith ar hwnna. A Thierry, nid y rali oedd e'n gobeithio cael arwen, ond beth ddigwyddodd iddo fe, Osh? Yn anffodus i Thierry, oedd yn gael rali cry, a oedd i gyflymdro fo yn llawer uwch na neb arall, ond oedd o'n ormod, dwi'm yn gwybod, ond eto, cornel digon diniwed, really. Allai hwnna wedi digwydd i rywun, chydig o grafel jyst yn dal allan, a falle chydig yn rifast i mewn iddo a cos bichel, ond fel am ei mynd, oedd o rei positif ar y diwedd. Y rali gartre ddim yn anodd i cwmpa allan o'r safle cynta yn ennill, so fydd o'n canolbwyntio ar y rali nesaf, gobeithio mynd yn gry amdani. Hwna'n cwestiwn diddorol. Odi y ffaith bod e'n rali adre iddo fe yn neud yn anoddach? Mae lot o bobl yn meddwl, falle, fi gytre. Mae teulu i gyd na, gallai fe fod yn cysgu yn gwely una os bydde fe'n dewis, ond y pwysau ychwanegol o fod gytre eisiau perfformo, gwthio bach, rhy galed, eisiau plesio pawb. Odi e'n anoddach fod gytre? Dwi'n credu bod o'n dibynnu ar yr unigolyn. Mae'n rhaid neis o'r adre, a dwi'n credu os ydych chi eisiau rhoi y pwysau na ar chi'ch hunan i perfformio, mae hwnna eto'n unigryw i'r unigolyn. So, wrth gwrs, mae'r cymalau mae gen o syniad gwych o sut mae nhw, maen nhw eitha unigryw i'r bencampwriaeth. Ond, swn i'n meddwl fod o ddim wedi rhoi pwysau ychwanegol ar ei hunan, swn i'n meddwl. Ond y ddiddorol ddo i glywed diwedd y cymal, fe a Solberg yn dweud bod problemau da'r car yn y cymal ola. Felly, fi'n teimlo fel, bod oedd e'n eitha positif, ond mae dal rhywbeth yn oes da'r car na. Mae nhw gyd ddim yn hapus amdano. Mae hyd yn oed Tänak yn gweud, I wasn't expecting to win in Finland or here. So, wedyn maen nhw'n ennill. So, beth yw e? Steff. Fi'n mynd i gweud diffs. Na, mae'n anodd i weid i fod yn onest. Ni yn gwybod Hyundai yn hwyr iawn i roi'r golau gwyrdd i'r tîm o dyn ni yn sefyll yn y bencampwriaeth leni. So, wnaethon nhw'n wneud datblygu'r car i gyd really mewn amser ofnadw o fyr. So, nhw ddim wedi cael digon amser i testo'r car gwmynt. A maen nhw fel nhw'n trio dal lan ar ôl ni. A maen nhw yn dal lan, ond wrth gwrs, dy'r Toyota ddim yn sefyll yn llonydd hefyd, so mae'n cymryd bach o'i amser nhw ddod lan i'r un lefel falle. A darllenes i wythnos hyn hefyd bod Hyundai erbyn hyn wedi cyfadde bod nhw ddim yn datblygu'r car ma bellach. Maen nhw'n edrych ar blwyddyn nesaf yn barod. So car blwyddyn nesaf maen nhw'n gweithio arno. So sa'n gwybod os gewn ni upgrades ar hwn rhwng nawr a diwedd tymor, neu oedden nhw'n popeth mewn i blwyddyn nesaf? Wel, mae opsiynau gyda nhw, achos ffordd mae'n gweithio i ddatblygu, yn aml iawn chi'n goffod homologato lot o bethau gyda'r FIA. Ond ffordd mae'n gweithio yw, chi'n gallu, os maen nhw'n homologato rhywbeth eleni, maen nhw'n gallu iwsio fel eleni os maen nhw'n moyn, ond sdim rhaid yn nhw. Ond, siwrna ni'n cyrraedd mis Ionawr, sydd Monte Carlo blwyddyn nesaf, maen nhw'n gorfod defnyddio fe. So popeth chi wedi homologato yn y flwyddyn cynni, chi'n goffod defnyddio fe. So, maen nhw'n moyn edrych yn siŵr fi'n credu, unrhyw beth maen nhw'n homologato leni, neu siŵr bod hwnna digon da, bod hwnna ar y lefel uchel, achos os nag yw maen nhw'n stuck gyda fe'n blwyddyn nesaf i gyd, so maen nhw'n ffili cymryd y chawns a meddwl, dylse fe weithio, maen nhw'n goffo wneud yn siŵr yn bendant, mae hwnna'n mynd i fod yn step mlaen, os maen nhw'n homologato fe leni wedyn, falle allan ni weld ond os na, bydde'n bendant yn Monte Carlo gyda nhw. A dim ond hyd yn hyn o homologations, maen nhw'n cael cyflwyno yn ystod y tymor, na fe? Mae jokers.
So mae limit y faint chi'n cael wneud, a hefyd, dyw e ddim chi'n gallu hymoli gyda rhywbeth pob rali. Mae amseroedd gwahanol y flwyddyn chi'n gallu wneud e. So yr un nesaf nawr bydde dechrau mis Hydref, ond mae hwnna'n golygu wedyn bod nhw'n cyfrhala nhw yr FIA dechrau mis Medi, neu hyd yn oed falle nawr. So gallen nhw, in theory, gallen nhw iddo fe o mis Hydref mlaen, ond falle dependo ar situation beth yw'r byd ar y funud, os nag nhw'n gallu cael digon o materials i wneud digon o nwy pob gyrrwr a cara'n sbar, os nhw'n torri. Felly bod nhw'n pwysio hwnna'n ôl tan bach nes Monte Carlo, felly. Diddorol, nhw e? Mae'n ddiddorol, di. Clywon ni wrth o Julia yn beth yw enw fe pennaeth newydd y tîm. Bach o bwysau offi ysgwyddau fe, oedd angen ar y tîm, ond fi'n gweld eisiau damo. So ti'n nabod e? Be mae e fel? A le mae e nawr? Wel, yn yr eidl fi'n credu, maen nhw'n wedi mynd nôl getre. Mae'n tipyn o character, lle ni wedi na. O'n i'n gweithio tîm Hyundai WRC2 blwyddyn diwetha, so a oedd y hyd yn dod mewn i weld ni a checo beth o'n i'n neud. Cymeriad unigryw. Un gair da ddisgrifio Adamo unigryw, ie. Unigryw, hwnna'n cyfro popeth. Call iawn. Reit, so mae dwi'n ymlaen o fe. Elfyn Evans, ail safle. Sa'n fawr i ddechrau fan hyn da Elfyn. Dwi'n teimlo drosto fe. Wel, positives i ddechrau de. Rali Cadarn, oedd y cyflymdra na. Oedd y cyflymdra na, ty bo. Oedd hi dechrau gwych iddo, ty bo. A fel arfer pan mae Elfyn yn gael dechrau gwych, mae'r canlyniad yn dŵad, ty bo. Wrth gwrs, ambell i beth, ddim cweit di mynd i ffordd o. Ond, eto, di cadw i ben i lawr a dal di dod allan o'r canlyniad gwych yn y diwedd, really. Arwen am y mwyafrif o dydd Gwener mewn gwirionedd. A wedyn damo, slow puncture bach. A mae'n digwydd yn really hawdd yn Ypres. Beth yw e am y corneli maen nhw'n torri? Pam maen nhw'n cael gymryd o punctures? Wel, wrth gwrs, fel ydych chi'n gweld o'r lluniau fel, mae lot o'r corneli, di'r car ddim actually ar y ffordd. Mae hanner y car yn y cut yn y gwair, a mae'n ambell i man, mae yna lip lle mae'r ffordd i gael ei tarmacio, a wrth gwrs, dyn nhw ymlaen i hynna. Mae digon hawdd catioch am ein y tair a wneud difod i'r tair. A mae rhaid cymryd y cut, dim dewis mynd rownd i fod yn saff. Na, yn union, fel fyddwch chi'n gweld o damwen ffomo heddiw. Nath o'n quite cymryd y lain iawn trwy'r cut, a oedd o'n, oedd yr doriad droi fyny damwen, so mae rhaid chi canllun y cut, neu ydych chi'n mynd off. A wedyn geithon ni y pwnctiau yna, collodd e bach o amser fyna, ond hwnna'n diwedd y byd. Ond yn anffodus wedyn, cyrraedd cymal munud yn hwyr. Nawr, mae hwnna'n rhoi 10 eiliad o gosb i'r gyrrwr. Camgymeriad pwy, Steff? Mae'n i'n gweud nawr, mae'n camgymeriad y tîm yw eich, mae doi person yn y car yna. Mae'n hawdd i pwynt o bys, ond chmo fel wedys i o blaen, sa'n credu bod Scott wedi gwneud camgymeriad arall yn y 10 flynedd diwetha mae wedi bod yn y bencampwriaeth. Mae'n anffodus os chi'n cefnogi Elfyn bod wedi digwydd a bod Elfyn wedi colli rali o llain y 10 eiliad. Ond mae pob tro mae Elfyn yn falle mis o apex neu breco bach yn hwyr. Sa'n ni'n gweld yna, ond yn anffodus i Scotty, mae fe wedi gwneud un camgymeriad bach yn ei yrfa a mae'n dangos lan a mae pawb yn gallu gweld beth sydd wedi digwydd. So, yn anffodus iawn a o'ch chi'n gallu gweld oedd Gwynedd Scott oedd e'n dwmlon ofnadw amdano fe. A na i gymeriad yn y fe, ni gyd yn nabod ma Scotty'n ffrind i Ralio. Fydd e'n hollol gytid, yn fydd e. A mae hwn mynd i gael effaith arno fe, byddwn ni'n dychmygu. Ynddi, o'n i'n teimlo drosto fo'n onest, a o'n i jyst yn meddwl petai fi yn y sefyllfa yna, tybo. Da chi'n gallu gweld ar diwedd y cymal ar ôl i hynny o ddigwydd, oedd i wyneb o'n deud y cyfan, tybo. Ond, ddim yn peth neis iawn, i'r meddwl i fo'n onest, tybo. Mae'n gallu neud y job, sam dwywaith am hynny, ond, anodd delio fo, ond dwi'n siŵr fydd o'n anghofio a bydd o'n meddwl am y nesaf wan. Mae'n debyg i ni, yw e? Team effort yw hwn, yw e? Wel, ie. Pan fi'n gwneud camgymeriad, mae Hanna'n o reit o hwnna. Dim ond yn digwydd yn yma. Sa'n neud lot o camgymeriadau. Mae Hanna wastad yn iawn. Da Hanna wastad yn iawn. Da iawn, Emyr. Ti'n dysgu o'r diwedd. Celwydd noeth. So,
O'n i bai am y 10 eiliad na, falle bydde Elfyn wedi ennill, ond wedyn, os na bydde wedi gael y 10 eiliad, falle bydde Ott wedi codi gêm a wedi goffod mynd bach yn gynt. So mae'n anodd gweud, ifs yn bets o'n i gyd. Sim neb yn mynd i wei beth y gwyddoedd, achos chymog gallen ni mynd lawr i, oedd Elfyn wedi cael y slow puncture yna, a wedyn cymal ar ôl ni, oedd yn gyffredrifo gyda 3 tair gwahanol ar car. Oedd fe mix o compound caled, compound meddal, a oedd un wet fe, achos oedd pawb yn disgwyl i'r glaw i ddod. So oedd pawb yn cario doi wet. So oedd Elfyn wedi goffod i'w zona, achos oedd un o'r punctures o gyda fe, ddiffyl i'w zona. So oedd unig opsiwn oedd fe roi wet tai ymlaen. A so, chymod, gallai hwnna wedi achosi i fe golli 4-5 eiliad dros y loop nesaf. So, ond fi'n ni beth yn gallu gweud. Na, a hwnna'n diddorol. Siwt teimlad yw i gael, ti'n gyfarwydd a falle neu diagonals neu tears gwahanol front and rear neu beth bynnag, neu falle un wahanol ar y car osh. Ond i gael 3 gwahanol, be mae hwnna'n neud i dy hyder ti fel gyrrwr? O ran 3 wahanol, dwi wedi trio hynna, ond allai'n dweud bod y teimlad yn mynd o'n ffantastig. Os gennych chi split neu cross, fel arfer, gennych chi rhyw syniad beth sy'n mynd i ddigwydd, ond dwi'n credu bod i bech ar roll the dice job, really, fan mae rhywbeth fel la. Just mynd trwy'r cymal a gobeithio am y gorau. Trio minimisio'r risg a'r cangymeriadau a dod trwyddo'n lan. Ie, sa'n meddwl am y teimladau, mae un yn galed, mae un yn meddwl, mae good grip da ti rwle, nes e? Mae un o'n nhw'n mynd i fod yn reit. A trio cofio pa un sy'n gynti'r grip ar. Anyway. Na, gormod i fi feddwl amdano i fod onest ar y sil. Oliver Solberg, pedwerydd safle iddo fe. O, sori, ni wedi miso lapi. Dwi'n specs, rhaid rhaid yno. Team effort yw hwnna. Ie, Pecco lapi, eto yn y Toyota yna. Canlyniad cadarn tu hwnt iddo fe yn enwedig ar ôl rali heriol yn y Ffindir a podiwm fyna fyd. So, 2 o'r fron. A i feddwl bod e dim ond yn ei hanner tymor, mewn y mas o'r car na. Canlyniad gwych. Yndi, gret, mae'n wneud be maen nhw'n gofyn iddo wneud, really. Dod yna fel y trydydd car a casglu pwyntiau. Mae wedi wneud o yn Finland, wrth gwrs gyda bach anffawd fanna, ond lwcus i gael y safle, ond fel ti'n dweud, it's a team sport, a mae'n rhan fawr o'r tîm, a mae werth a mae'n heidi'r cyfle i fod yn y tîm. Ie, sicr mae e. Yn anffodus iddo fe, mae'n rhannu car gyda pencampwr byd 9 gwaith, mae'n gweud Ogier? Na, 9 yw lo. 8 de fe? Ie, 7 neu 8. Ond oeddi wedi wneud digon i weithio Mr Toyota, gwranda mag o boi, fi'n well na boi yn. Siwr fel ama fe wedi credu. Ie, falle dim quite yr acen, stege. Ond mae'n heiddi tymor llawn byddwn i'n meddwl, os byddwn ni nes y Pecco, neu oeddi e'n meddwl, wel, os mae Malcolm yn ffonno fi, falle dylen ni ystyried mewn rhywle arall. Sa'n gedi eitha nôl i M-Sport, neitha? A perthynas dad yn nhw, dwi'n gwybod yna, so nhw wedi... O be fi'n cofio, nath pethau ddim gorffen yn positif iawn fyna. Ie. Sa'n credu wyt teim... Fi'n gwybod oedd, amser di bod ys ni, ond sa'n credu, os gofiau'n iawn, oedd pethau ddim yn all singing, all dancing. Oce. Ond, beth yw'r penderfyniad? Tymor llawn mewn car falle sydd ddim quite cystal, neu hanner tymor yn y car gorau? Hwna'n cwestiwn rili anodd i wneud. Sa'n gwybod beth fydden ni'n wneud. Ond mae Pecco fel sy'n fe'n hapus yn Toyota. Chymod dechreuodd ei ar fanna. Mae lot o bobl yn cofio oedd wedi bod na blaen cyn i fe fynd i tîmodd arall. A pryd oedd e wedi colli set yn M-Sport, oedd wedi gweithio rai pobl yn y Ffindir, mae target e oedd i ddyn ôl i Toyota. Dim fi moyn dyn ôl i cael rali byd neu rali 1, oedd yn gweud fi moyn mynd ôl i Toyota. A mae wedi wneud e. Ond fel chi'n gweud, pryd mae Sebastian Ogier yn y tîm ar un pryd, mae'n dibynnu beth mae fe moyn wneud blwyddyn nesaf. Dwi e'n mynd i falle meddwl wneud fwy o ralis, neu beth wedi wneud leni, neu dwi e'n mynd i wneud bach llai. Sa'n credu byddai'n awr gwbl blwyddyn nesaf? Fi'n gobeithio na fydd ei fo'n onest. Na, fi wedi cael digon o fe nawr. Gelen ni sioc os bydde fe ddim yn ei Monte Carlo. Oedd e'n grac leni bod fe ddim di ennill Monte. Oedd fe mewn un cymal o ennill Monte Carlo unwaith eto i torri'r record, a gath e puncture ar y cymal cyffro. Fi'n credu bydde, oedd e'n grac am na, fi'n credu bydde moyn yn ôl i Monte Carlo, ond ar ôl ni, pwy oer?
Mae un sylwad wedi cyrraedd ni. Good. Gan Iolo Gwyn Williams. Diolch yn Mae fawr Iolo. iawn, Iolo am gysylltu. Elfyn wedi gwneud yn ardderchog, ond Tänak yn heiddiannol o ennill. Da iawn Elfyn, dal i fyny efo Rwfyn Pera yn ara dig. Diolch Iolo. Dim Positif. bach i ara yn anffodus, Iolo. Ond ie, cynnau cytuno'n llwyr. positif, Mae'n dal o lan, mae'n mynd yn y cyfeiriad cywir. Oce, nôl at Ogier. Yna'r cyfaddawd o fe, pan ti'n siarad ar asiant, ti'n gweud geith wneud Monte Carlo, na sit. Ys y peca wedyn. Sim eisiau fe wneud e. Gad i bobl arall ddod nawr fe, ti'n modd. Symudwn ni mlaen. Symudwn ni mlaen yn wir. Oliver Solberg, canlyniad gorau eriod yn y bencampwriaeth. A ti'n meddwl fe, oedd angen hwn arno fe fyd. Oedd e'n amlwg wedi cael hynlle mas yn y ffindir, off ar y cornel cyntaf oll yn y rali, a sy'n byd wathse, a plygu'r car, felly ffeili ail ddechrau. Ond yn dod i fan hyn, i wneud hwn ar rali heriol tu hwnt, fydd yn chyfft. A fydd mam a dad yn chyfft fyd, Oes? Fi, ti'n bod, da ni'n edrych ar y clips yma o'r rali, ond pan da chi wedi wneud y rali, da chi'n mysli pa mor heriol ydy'r rali, a y hyder gorau fod yn isel iawn ar ôl y ffindir, a dod i'r rali, hollol wahanol, really. Falle bod o'n pethau, bod o'n complete reset iddo fo a dechrau eto, ond fel edodd Julian, y team manager, mae wedi wneud mwy neu beth ar nhw ofyn iddo wneud, really, a canlyniad gwych iddo fo. Gret. Ond dwi'n meddwl bydd y pwysau oedd arno fe mynd mewn i hwnna. Dychmyga bod wedi rhoi e off eto. A falle... Nath e ddim? Nath e ddim, ond dwi'n gwybod. Ond a falle, ti'n meddwl, mae'r pedwerydd falle through default bydde ti'n gweud yn Saesneg, bydde fe ddim na'r speed, bydde fe. Ond... Ond diorffen... Mae i diorffen yn bedwerydd. Mae rhaid i orffen. Mae diorffen. Os. Yna'r peth yn y fe. Fel ni wedi gweld yn y tabl na, 5 car rali byd sy'n na, a wedyn mae'r ail categori WRC2 yn dilyn. Felly mae y 5 na wedi gwneud job yn gwirthiol o orffen yn y lle cynta. A mae'n bwysig i ni gofio na, achos mae cymaint wedi colli y penwythnos ma yn neud camgymeriadau bach a di llithro math o'r tabl fel, M-Sport, fi'n siŵr symudwn ni flaen fan'na nesa, mae wedi bod yn ar tabl, 5 o tabl canlyniad y rali, ti'n gweld, Katsuta o fyna lawr wedyn, dwi'n ni'n siarad beth i WRC2, mae Gus yn degfed fyna, ond byddwn ni'n dychmygu bod sawl A5 cyn Gus, achos oedd dim un o'n nhw wedi dod trwyddo erbyn na, oedd e. Ond mae'n... jyst yn dweud y gyd, really, yn dweud bod rhaid i orffen rali i gael pwyntiau. Ond sy'n mynd mlaen at M-Sport, fi'n teimlo fel bob rali, ar ôl bob rali ni'n eistedd fan hyn a ni'n cael yr un sgwrs. Dychmyga bod yn M-Sport nawr. Ti'n modd, beth wedodd Craig Breen ar diwedd y cymal? Sgwennes ti fel lawr, ole? Do, achos oedd e'n eitha cryf o eiriau. Nath e ddweud rhywbeth fel, nobody is happy. Do. Do. Nobody is happy. Wel, mae hwnna'n gweud y cyfan. Os gwmr y bwysau arnyn nhw, yn amlwg dyw canlyniadau gwael ddim yn creu teimlad neis, ond beth yw'r ateb, Steff? Beth yw'r ateb? Fi'n credu bod pawb yn gofyn na, i fod yn onest. Dechreuodd off yn bach o breuddwyd i Craig i cael gyntedd am 2 flynedd, ond yn dechrau tro, mynd i bach o hynlle fe, fi ddweud gwir. Wedi cael 2 rali gwael nawr. Mae fel sy'n nhw'n stryglan yn bach ar car, a wedyn mae Craig yn mynd falle bach yn frustrated gyda fe, wedyn mae tîm o hyd yn gweud fel mae prima lob yn y car mae'n neud yn dda, sydd yn wir, ond falle mewn ffordd mae'n gwrdd bod lob na, falle bod hwnna'n gallu cymryd pwysau off o Craig, ond mewn ffordd arall ydy yn rhoi fwy o bwysau yna fe. Os bod tro mae lob yn y car, mae fe'n ennill, neu yn ennill cymalau, a wedyn mae Craig yn stryglan yn bach, ond mae fel sef wedi jyst mynd cwpl o rallies nawr, mae'n lle bach eitha gwael, ond fi'n siŵr bydd nhw'n gweithio'n galed, a mae cytundeb da fe blwyddyn nesaf, mae rhaid nhw weithio gyda'i gilydd. Fi'n siŵr bydd e'n gweithio gyda'r engineers i gyd na, a'r management, a bydd nhw'n gweud wrtho Craig falle beth maen nhw moyn wrtho fe. A bydd ewn yn ôl, ond maen nhw'n sefyllfa anodd iawn ar y funud. A dwi'n credu falle dylen ni gael cipolwg cyflym a rhai o'r damweiniau ni wedi gweld, achos nid just Craig, ni'n sôn am Craig fan hyn fel y prif erwr, ond FOMO off
Craig Breen off. Greensmith Off. So mae casgliad fan hyn, a mae patrwn yn datblygu, a dwi'n siŵr bod Malcolm nôl yn Cockermouth neu os yw yn Ypres, mae'n tynnu wallt mas. Beth iawn mae rai fi wneud. A mae'n neud yr Alex Ferguson treatment yn ywedd, y hairdryer. Dwi'n siŵr bod nhw wedi cael pryd o dafod pob un. Adrian Fomo yw hwn, ond mae pob damwen bron iawn gwmwys un peth. Ydy. Maen nhw gyd yn edrych... O'n i jyst mynd i gweud, maen nhw gyd yn edrych yr un peth. Yr un fath o gam... gath Gus Greensmith a dde mewn i'r ceia, fwrodd un Craig yw hon, ynddo fe? Ouch. Mae jyst yn dangos pa mor un camgymeriad bach yn gallu talu'n fawr yn Ypres yn gyffredinol, ynddo fe? Ynddo. Beth yw'r ateb de i M-Sport? Os eisiau rhywun arall mewn, os odi'r ffôn na mynd i fod yn canu? Dwi'n credu bod ti'n gofyn y cwestiwn i'r boi wrong i fod yn honest. Dwi'n dal ar ei ffôn ti lan i Malcolm, fel yna. Sgwenna fel awr. So ni'n licio bod na fi fydd ser ateb, wrth gwrs, ond dwi'n yn gwybod, mae lot o pwysau yn y tîm, ti'n bo? Penedio pethau nôl yn factory, dwi'n credu fel busnes, mae pethau'n anodd iawn yn nhw ar y funud. Maen nhw yn rhedeg lot o gair, na'r unig sort of beth swn i'n dweud, falle jyst canolbwyntio ar y tri prif car. Mae'n anodd. Busnes ydi M-Sport ar diwedd y dydd, so mae rhaid i'r cwmni wneud arian. So, o ran yr ochr gyrru, dwi'n credu gen nhw tîm ifanc iawn hefyd. A fel oeddwn ni'n sôn yn gynharach, falle pan mae Loeb yn dod nôl mewn i'r tîm, falle tho styrio y tîm chydig bech a just rhoi yn ôl ar y trywydd iawn. Cwpl o fynedau ar ôl dyn ni. A ti wedi bod yn twrio am pethau, wyt ti? Mae cwpl o surprises da hana i chi. Fi wedi cael sport face. Fi wedi bod yn edrych trwy hen tapiau Ralio. Achos ni wedi bod yn rhoi hen eitemau ar YouTube Ralio yn yr wythnosau nesaf yma. Mae'n ambell i glasur yn dod gan gynnwys un gyda ti, Steff. Gwch chi weld hwn? Enw? Steffan Williams. Oedran? 11. Wyt ti'n fan o Ralio? Mwyaf y byd. Ers pryd wyt ti wedi bod yn fan? Dar bod fi wedi'n cael yngeni. Wyt ti'n barod? Barod. Pa gar mae Marcus Gronholm yn gyrru? Peugeot. O bawlad mae Marco Martin yn dod? Estonia. Pwy yw'r gyrrwr rali llwyddiannus sy'n dod o'r Alban a sy'n hefyd yn ymddangos yn aml ar gemau PlayStation? Colin McRae. Pwy yw prif yrwr newydd Ford? Tony Gardemeister. Pwy oedd y Cymro diwethaf i ennill pencampwriaeth Prydain? Gwyndaf Evans. Beth yw maint injan car rali'r byd? 2 litr. Pa gar mae'r Cymro Dorian Rhys yn yrru? Subaru. Pwy sydd wedi ennill y mwyaf o raliau erioed? Carl Sainz. Pwy yw gyrrwr Phil Pew ym mhencampwriaeth iau y byd? Guy Wilkes. Faint o raliau sydd ym mhencampwriaeth Prydain? 8. Llongyfarchiadau mawr i ti, Steffan. Ti wedi cael 10 allan o 10. Ac am hynny, i di het fel gwobr. Da iawn ti, Steff. 10 allan o 10. Ei, rai pethau, beth yn newid, Steff? Ti wedi cadw'r het? Credu beth sy'n gyda fi. Da iawn. Ie, so chi wedi bod yn rhan o Ralio yn y gorffennol, plis cysylltwch gyda ni, achos wnawn ni ffindo'r tap na. Allwn ni codi embaras arno chi, just fel ni wedi gwneud y Steff yn hyn. Brilliant. Rhywbeth arall dy ti? Wel, dim i ddangos nawr, ond fydd rhagor. Os fi'n credu falle bod rhywun arall sy'n ystod yn y studio heddi yn mynd i gael bach o embaras. O ie, osian, Dwi off the hook, diolch yn beth. Tina, sawl gwaith. Drwy nesa? Ie, mae eisiau ni sôn am pencampwriaeth Rali Prydain. Oes. Gwrdd fyny dydyn ni cyn bod ni'n mynd gan bod ti ma, Osh. Ie, eisiau bod pethau'n mynd a beth yw'r sefyllfa ar hyn o bryd? Pethau mynd yn alright, really. Gallu fod di bod yn gwell ar y rali dwytha, ond da ni ail yn y bencampwriaeth. Ar y cyfan, pob beth yn mynd yn gret, ond paratoi yn amlwg rwan at Rali Ceredigion. Dwi really eisiau ennill honna. Dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd i wneud yn byd flwyddyn nesaf o gwbl, so swn i'n licio rhoi tic arall yn y bocs yna, ac wrth gwrs tic yn bocs yr bencampwriaeth, so dwi ddim really eisiau fod yn diwedd yn ail eto, am y pedwerydd tro, so
Ie, bod yn positif, paratoi gorau gallwn ni. Dyn ni'n neud greit, job yn iawn rhwng nôl finne a'r tîm. Pob beth yn gweithio'n iawn, jyst eisiau pob beth mynd yn ffordd ni. Gyda llaw, mae Eric Evans eisiau dechrau crowdfunding. Faint o arian i gael osian yn y WRC? Ei, dyniad da, crowdfunding, ti wedi ystyried hwnna? Do, dwi'n credu dylen wedi dechrau 20 mlynedd yna. Eric, os ti dal yn gwrando, hala'r arian i fi. Mae mwy o angen arna i. Pwy er i ti? Gret. Wel, dyna ni dem. Oedd hwnna lot o sport. Diolch, boys. Ie, diolch am dod Diolch i chi. atyn ni. Ie, falle gewch chi ddod nôl. Falle. Hwnnw'n oreit. Di Steffan yn mynd yn ôl, chi'n embarrass o gormod yn ôl. Wel, na fe. Na ddiwedd ar uchafbwyntgeni o Rali Ypres eleni. Yn anffodus, oedd e ddim cweit i fod i Elfyn Evans. Ail safle gwych iddo fe. 5 eiliad oedd hi ar, ond mae rhaid ni llongyfarch. Ott Tänak a Toyota a Hyundai. Canlyniad gwych i nhw. Oedd e'n rali anhygoel, oedd e. Dyna ni. Codi gap iddo fe am ennill hwnna. Diolch, Steff. Diolch yn fawr. Diolch, Osh. Diolch i chi. Diolch, Anna. Diolch Emyr. O, diolch yn fawr. Felly, tan y tro nesaf, Rali Groeg am hen beth yw e? Pethefnos? Pethefnos, tair ie, rhywbeth yma. Ta-ra! Ta-ra!